Diphu Siblabari LIC athengno Robin Rongpi alongle lang pondet puke lam theklor pensi lam kapinchong pusi longle ahemphu lapen hamphang asong pen akoi kipi. Kebe akhei atum aphansi longle raipidun rong pusi ningje. Aru niphai 23 arni hamphang asong lapen longle ahemphu Robin Rongpi atum Diphu ARO asai hem along damsi Diphu Siblabari LIC athengno along inut Sarma pu angtan pen kevang abangphu Rongpi ahem alongle ahoi kepet aputhak ahok akangsai kelongji aphan humri damlo. Bonta lapuson apor ahut inut Mondol klembang Albert Teron abang Robin Rongpi alongle ke lang pondet pu ajok longle ahemphu lapen hamphang asong klembangphu atum tame manghu pronglo. Hamphang asong klembang Litson Rongphar pen pherangke atum aphan kepachini ke inut Mondol klembang jongsi methang Karbi Hejan alongle keraikom pidunji kali keche akhei atum aphan keraipidun pen Rongpi hem alongle ke lang ponpidet ajok ko-an ma kelong nangji ateng chelongle pu kaningje ke chokche thepik khangjang pusi jongpon. Phong nanghumri det vangdet aphi anta non anta thangnat keklem kedampi lapuson avedetlo. Jasemet abangke pini parok aphan abangsi pathethurongsi pini alangliphan abangke pini Rongpi hem alongle do theklor ta la Rongpi hem alongle abang than abang labangke lang pondet pusi puthu. Komatlo kepu inut Karbi amondol. Pini lang Karbi alongle aphan pini kacherai kalisi parok alongle abang chok amat pini nanglongle abang pini lang pon-elo dei nangke lang pon nanglongle abang chelongle abangsi puthurong. Ko lasi mondol lo? Labangke alangli nangthan ateng pulotangte, Teron Sangho. Teron. Teron Sangho, amen abangke Albert Teron pusi pu, Albert Teron alangli abang pulo labangke longle abangke lang pondet pu alamsi puthu pu lasi nelitum abangke laso alam karjulong pensi ningduk pensi dak kevang lapen katherak meme alam. Da jasemet pet ke parok aphan long Karbi alongle atum kacherai bor-i halaso apotsi Karbi parok atum aphan ala Karbi alongle laso kacherai bor-i alongle abang pajok nangji pu amen pensi itum kachesong karjap dode sangse keklem kedam mekri meklang pen itum kangchir kalang-it pen arni pen arvi pen kachesong aduk abet pen ta lapu abangke pini komane parok aphan abangsi pini ke longle avarsai abang pibom. Longle amen pen tangka chohangbom, longle amen pen tangka chobom, pini alangli alongle amen pen itum chesong amlo damlo alangliphan alongle abang o nanglongle abang lang pondet pusi puthurong. Lapen halapu KATSSA amaiphu Samson Ingti pen kaningje ke Karbi ahirjir ason. Hen konatlo phak chodet, phak konatlo sutar bop, su konatlo me prindut, me konatlo langchor thip pu akihir asonsi non apor Mondol klembang Teron pen ke lam kepatuji aphansi sai klemronglo pusi ningjepon. Poem do hala Karbi atum apot noi cheteng ni thuremlo, hen konatlo phak chodet, phak konatlo sutar bup, su konatlo me chodet, me prindut pu di, me konatlo langchor thip pu. Pini lasonthotsi ilitum Rongpi Sangho alongle abang kechiri hu ke inut amondol abang kechipejokji aphan ke lang pondet pu. Lusa kethom phli pho si lang pondet pusi pu. Amatsi neli ta matha abang ke lapulo aphrang phrang ke hala ilitum Karbi apoem do do di la muphe neli kipu abang ke hen konatlo phak chodet, phak konatlo sutar bup, su konatlo me prindut, me konatlo langchor thip pu. Lasonthotsi alamthe ave-ong, chipajok tha ave-ong, parok aphan Karbi atum, Karbi alongle phelang parok atum cherai-etlo pu kachipejok nangji pu kachesong ahut Mondol atum, SK atum, circle officer atum lapen council atum lapusonsi alamthe ave-ong lasonsi alamthe alangtum kechipejokji aphan lapusonsi pije hala lang aphansi koi. Lasi lang aphan ke ilitum ta nep thekthelo mati ho. Lang aphan nangsi kechokche varat pu ke lang along ke sunam plung pen ke lake ilitum abangsi nangchamlap chot pu mati. Longle ahemphu Robin Rongpi pen kaningje ke Mondol abang bang akhei atum aphan keraidun nangtheksi non apor klangronglo pusi ningje. Ajat pusitame non kelong nangji alongle ateng chelong nangji pusi kehang padoponthu. Nangli longle chiri ko-an do? Chiri ke ave, alusa. Dak alusa. Number at, ko-an? At lusa. Kona dak number ke, dak. Konatlo nangli longle do ke? Dak Sibari along ik la opposite, LIC opposite. Oh, kali la non komatsi kedobom ma? Non abang ke majok ta do-ik ke hala Marwari abang si, ya, hem abang kimthiplo mati. Amatsi la Diphu alangroi ke jok thekrong kosonsi la chair-so alangroi le kosonsi la-an along. Oi de, labang ke making nangkokpo apot, mane ajat pen noi abostu kachepajokji aphan making nangkokpo laso akhersi. Mondol atum abang ke. Aphrang ke hala alongle binong ke aphrang ke kaprek Sobita Pal pu. Anke Sobita Pal atum abang ke la Marwari aphan jor-ikdet lo. Tangte nangli kachechini ateng ke nangli longle. La hala so ahut abang ke Sobita Pal ahut abang ke neliphan nangpi-etlo alongle abang ke hedi. Mane laso ateng dovetlo amat neli ke hala check pensi pu marik-detlo he. Boundary abang ke. Amat aphi ke kosonson pen nole hala cherai-detlo bostu he. Dak number ko-an ignore det? Dak number 55. Nangli longle, nangli kachechini ateng pute nangli longle langpon, langpon. Langponpe, latum ke ladak making. Mane ajat pen noi non mane bodnam abang do-ikkokpo mati, mondol atum. Lasi, making komat la making? Making ke ladak mondol atum lo. Mondol pini, oh, pini nangliphan la langpondet komat mondol ne? Hala Albert Teron. Albert Teron. News report, Karbi Anglong Live.